Computer zat ciangin ah i mitte khamin tak in ah, i khutte khamin, i kawng i ngawngte khamin na in ah, tuate tawh i kipelh theih nadingin ah computer i zat ciang bangci zat ding, i khut keyboard i zat ciangin ah bangci zat ding, computer mai-ah bangci tut ding cih kawm kikup ding. Masa in ah tangtut ding ci-in ah na computer netna, na computer man le nang mai pen letma 18 a tawp pen hi ding hi. 18, 24 hi leh a hoih penpen hi. Hih lim en inla koi man zaw, nang koi dan a om zaw ding cih nang le nang in na ngaihsun. Tua le bangci tut ding computer mai-ah, computer na zat ciangin ah, laina ciangin ah bangci ah ding cih na theih khit ciangin ah, hih lim en lecin lengmawhawng lim ciangkang khat tawh vei le tak cih kikhen in ah, na taklam pen khut taklam tawh lai-at nading hi a, na veilam pang pen na veilam khut tawh na lai-at nading mun cihna hi. Tua le hih lim en lecin a naipak tawh kiciamteh keyboard-te mu ding ci-in ah, tua keyboard tua lai-at nading mun pen ahih leh a tawntung a na khut koih nading mun ahi hi. Na taklam khutme tawh J hi ding a, na veilam khutme tawh ahih leh F a koih ding ci-in ah, tawntungin lainate et hun loin tua ci koih hi. A keyboard a tamzawte pen ahih leh J le F mun ah a bawk kiukkeu om hi. Tua ahih ciangin ah na khutme om nading mun tua pan kipan ding cih na theih nop leh tua a bawk mun om hi ding hi. Tua a bawk a om kei leh bang hiam khat khia leng hi cih nang le nang en kik in. Hih lim na muh ciangin ah keyboard tua na khut bangci koih ding cih hong lak hi. Hih lim na et kawmin nang zong na kisin in. Tua na kisin ciangin ah na khut, na taklam khutme kawk pen J tawh kipan ding a, na veilam khutme kawk pen F tawh kipan ding hi. Tua le laina ciangin ah pongman in a at ding maw, ahih kei leh na at ding cih nang le nang na kingaihsun. Ahi hangin ah pongman in na ciangin ah na khialhna tawm in ah lai na nawh at nop ciangin ah na khialhna tam. Tua ahih ciangin pongman in damdam in at masa inla, tua na at kawmkawm in ah damdam manlang ding ci-in ah tua na khialhna tawm tua panin ah nang i lai atna speed pen na khan nop leh damdam in khan. Tua le computer na zat ciangin ah na khawl tawng a khuai a kisam khat in bang hiam cih leh na mit hi a, computer mai na sep a sawt luat ciangin na mit pen tawng a sak zel in, na mit na khut tawh minute 1 minute 2 sung bang khum inla tawng a sak zel in. Tua ciangin ah na mit hahna, na mit phiatna zong na computer mai bekbek en ken la khat veivei mun dang zong en zel. Na lu le na ngawl khamna pen a phattuam nadingin ah na lu na vei le na tak ah hei inla nga vei 10 vei bang hi. Na liangko pen kham ciangin ah a mai le a nungah pei inla, a mai lamah nga vei bang, a nung lamah nga vei bang cih danin ah exercise bawl in. In ah damdam in ah dik dik inla, tua khit ciangin ah na kam pan damdam in ah khahkhia in. Tua in ah na tawl tampi tak hong damsak ding le hong teisak ding. Na khut na liangko tawh kitangsak inla, na kiu pen a nunglam kai in. Tua khit ciangin ah a mai a nungah ahi zel. Tua dan mah in nga vei 10 vei bang. Na kawng khamnate a phattuam nadingin ah na tutna panin ah na kuk dong kun suk inla, tua pen minute 4 minute 5 bangmah la in. Na khutte a kham leh na khut pen na mai-ah zan phei inla, pawisak in na khutme. Tuate lamto zel inla, nga suk zel in. Tua danin nga vei 10 vei bang. Tua le na khutmete a kham ciangin ah na khutmete tum inla, tua ciangin ah zal in. Tua danin ah li vei nga vei. Na khe a kham leh na khe domto inla, na ngaltak panin ah na khut tawh kuai. Tua dan mah bang na vei le na tak na hih zawhzah tan vei hi.